magnanakaw ng labong. Ay! For your information, excuse me with feelings and emotion, tugsulat tamatam iti rabong. Anak ko nam kada kami, nga Ilocano, agtatakaw ti rabong. Ay haangag paisaw, pakitaan ka rabong. Kuna manin, hindi kami magnanakaw nga kuna ti Tagalog ka, agad Tagalog ka pay, sipat-sipating kanto pay, baka Ilocano ka mo, ilang nga timangkin dito Isabela, kuna manin, dahita na rabong, kitam nga nalaing ti rabong, dagita rabong, oray rabong nga kang kanayon dito'y ayam me kabsat, ay kami nga taktakawan, may kato'y tadurudurog pa yata, abot ti agong mo ta, numasalugsugan ti siit na, kuna manin ng sipating kat nga si bibiyag oray kalaglamin makalawas, ibagbagam nga rawot kami nga Ilocano ti rabong, mangga, narawot kami, wine, ngam no rabong, ato'y ti pakakitaam nga hangarawot ti Ilocano, iti rabong, tangamen, nagdadakkel pa, dagita nga rabungan, pagulis mi ti rabong ditoy, dagita na kitam, mulagatam sa mulaga mo, nagado ti saguna, dagita rabong, rabong, ado ti pagalaan ti rabong ditoy, saka excuse me with feelings and emotion ko na manen, hang kami nga agtatakaw nga Ilocano, tangamen ditoy, ayan me, no sino iti agala iti rabong, iso ti makin kanya, agitakit nagtubtubo la dito igid ti karkaryan me. Kino agal-ala kami matang kami magtaktakaw kabsat ti pagpakadami mo jipuon na. Kuna manen iyablat ka dito to ore kala agbiladan to ore kala pagtulakak ti silit nga si bibiyag na kinamo dirabe sipaing kita kuna manen agtagalog na nga pilit dito no kasta ti bagbagam kanya me. No narawot kami ko mga Ilocano dayta hanga nagtubo daytan naungel kuman kuna maninay magluluksawan yun ni Katuro bagbagam nga agtatakaw ti Ilocano makitkitam dagita sanja dagita agkakarapuritak dita nga sanja umay katoy ta uburing katoy ulom ti sanja nga nagdakalan ta lumad papurak-burak kan umay katoy ta pagburarugan ka ti sanja ko na maninan maasarak kanya mga Tagalog kunamlan no katagalogan ka nga tumangkin kan tumailang nga Ilocano sanja na naluumain naglawa ta nga kasanjaan 11,000 hektara ta nga kasanjaan kuna manin pagtatakawin na kami rabong nagtatakaw kami ko mga Ilocano inalami ajinwang dijayain kapami inlako di kuan isloterin kuna maninin hanggang mi nagtatakaw ti rabong kabsat aso nga handa kami nga pagtatakawon ti rabong tati Ilocano no asino aji makauna isu ti making kanya jay rabong hami nga tagtakawon ti rabong ditoy nakadado nga kilkiling ditoy nay kasanong nagtatakaw kami kabsat ni murumur ti kiling dita kay rabok tamatam.